Frozen, capítulo 8. Una mala amiga de capítulo 3. ¿Mm? Oh. Sí, qué bueno, me voy. Ana, ya regresé. Ana. Ana, ¿qué te pasó? Ana, ¿estás bien? Oh, alguien me empujó, Elsa. Alguien me empujó. Y creo que fue Daphne. ¿Cómo crees? Ana, no fue Daphne. ¿Ok? Ok. Ya me voy. Oh. ¿Qué está pasando ahí? A ver, perro. Ahora vas a comer esto. ¿Ok? Es jabón. Jabón. Vas a comer jabón porque yo te lo ordeno. Deja de hacer eso. Ay, déjate doy el jabón. La voy a grabar. Déjate doy el jabón. Ana no permitió eso. La amenazó, pero ella no le creyó y se fue. Al día siguiente... Elsa, ¿dónde estás? Elsa, ¿qué ocurre? Te tengo que enseñar este video. A ver. ¿Ah? Ahora te voy a echar jabón, tonto perro. ¡Ah! Dafne le dio jabón a Carlitos. Sí, a Carlitos le dio jabón. Y eso no lo voy a permitir. Así que tienes que hacer algo con tu amiga Elsa. Lo siento, Ana. Perdón. Luego voy a hacer algo. Continuará.